kalau kamu cari madu yang nggak cuma memberikan rasa enak tapi banyak manfaatnya, ini video yang tepat buat kamu. Ini namanya Fix Me ya, rekomendasi dari Dr. Zaidul Akbar nih. Ini tuh madu yang bisa untuk, ya sesuai judulnya Fix Me ya, untuk mengembalikan stamina kita, meningkatkan imunitas, ya kesehatan pernafasan, flu, batuk dan lain-lain. Makanya kalian harus dapetin sekarang nih di sini di logo keranjang yang sudah kusediain buat kalian. Yang aku pegang ini yang ukuran 120 gram ya. Dia juga ada ukuran yang lain, mendingan kalian langsung dapetin sekarang di logo keranjang. Oke, langsung sekarang ya, nggak usah pakai lama lagi.